Morning omurigiriria ugetembe television erituko neri alamisi rituko riavene nekero tukonya kwireneria ng'ambu ya mono ikiagira tugende tukonya komentwa amatuko ase oboiko bwega abwense nabange baganeti goikari tukeriga kurinde eti baraika karibu sana ase miroberi ya getembe erituko ria rero inche nkurukwa Matilda Obewa nekero tukubatirana nere Wilson Amatundura kuro ase studio ya kabere na ukwanire nsemo chinde chonsi chire ombate tukuru mambi ya bono na boigono kogania kwane una obotuko kwa bwate nigo obwarenge obotero aseigo karibu sana ase omurobiri wega bwetwani ekiunga chinsa ikominebire chia bono omambi korende nigondo chenga chinsa chirocho mbono upose bono bwakire igo asuri okubwate kibago noko koboria nga chinsa chia bweneire ose chinga kichiri kwaganyete na chichiga elindo nyare gochaka ritukoriago asinchira eri eyabene eyo mungso naboigo bari abatiotereria betimu ya Arsenal na barabu mbobwate ki bakwegokeria rituko oria kurubu tukoboigoro kirondo chenga nigo yaje twangete etimu eri ya Real Madrid echigori bere ase eyemo korinde nokunya kubasabira nga bonsi kiro omonto gosekera etimu kererigetie kwenyorera obubui igo nokunya kubasabira nga igo ase bari ba Arsenal bono nga rero tibabwati ekibaranyare gwakirwa amagene gosekene ngeyo banyaranyare kwogererwa rero tukubatebi kinde lakini etimu nero ereyemo yari gotuka nga nero yakorete gosenyorere tobubui oboiga angono mbono chinsa ikomene ibiri chabono mambianko kwabarorire bamesete neti jezi nonye enomuchi obosongo manje omurigereria karibu sana nakiro tukurigereria ekeminana ekyo kya APL gose English Premier League igobono abange mbagenderete konya guchengira obubui bwetimu ya Arsenal korende bado nturaika gose ekeminano ebiminano bado ebinene mbire ebosigo nga Real Madrid iko nigo yanyorete nga yeire tunsake ase difference eyegori mokorende mwancho murigereria ayo na yanda mange yanyore ime yagetembe TV na nekirongorigereria aria agenderete asensi ya Kenya ndochinga the first female president wenseri ya Namibia ense ya Namibia imeyorgongo ro Africa nere nigo bono igentongere ikiamo gechiri ono nere igoro yobo obo bwatane gose obosani obo bokokorekana ase ense ya orogongo ro Africa chinse chira orogongo ro Africa na boigo ense eri ya Marekani gose ense ya America ningi omoswati oyiga omurayo yiga Madam President omanyekanete buna Netumbo Nandi Ndaitwa oyo ganigare orai wense ya Namibia koru anyarete kubekwa gose igwa abisi na gotianirwa chitarike 24 mutinyo gatatu mwaka oyiga nga the first female president wense ya Namibia ningi akora ndochenga nigo abire gakurigirirwa kigima ikiagira nigatebire onyense ya America gose USA yatebire bono chinga kechiga abantu obonsi korwara osoro bongoro Africa bagoswaroro mbabonete kosinga lazima oswaroro ne visa ningi kogera abasongo barabo bagocha babera chinse cha Africa abange batabwati visa bagotara gocha Africa bunansobo bono nero tebire nga igo abasongo obonsi pi bari asense ya Namibia abatabwati visa gose batabwati amaskaralie keranete aganiri asense yo kose banyare ko menya asense yo banyare ko ba deported baira nigo asense ya Marekani oyo ono murai wense ya Namibia omuswati omuske Netumbo Nandi ndaitwa nigo bono agotebanga amachikari enseri ya Marekani kobeka yagani abwatigu nonye nense orogongo ro Africa chinse cha Africa na chiro chine chinse chindi chibwate chiranyari gwetenera buna chinse chiri chimanyakanete buna developed gose to manyete chikoro nga superpowers chinse nchiroro konyora nga chiro chiebe kirinchebe gete ekerengo gete igonga machikari baganeti abwati gwekera aba Africa bakogenda ase chinse icho nga na barabumba bwanete kuyabwatie ekero obagoso ase chinse chonsi chiri ase orogongo ro Africa nga igo aba America awetani America wetani ya chimisano ngobo bare deported currency ya Namibia baira ni gusobo ekiagera babwati visa mwancho murigirire ayo onegati yari agenderete ase emitandao gosalindo chinga agenderete korigiririo kigima na boigo nekero chinga kiechiga orochingi kiombe kirikia IEBC kero na kero kigendete kobekwamo
nigo bono bari bakuburia obo commissioner para bagendete kunengiwa na yande amange kero mugusia konya kurangeria ogochamo gosoko ebekamo na boigo bari batagete kucha amangana ntubwate buno bono bochori bwe byamo gosobo chori obokoboke ime ye byama byage siasa amangana asiasa abantu ngonya kweroberi bare mbare bakonya gweso kiboniga nga mbali mbachikurigie birogo byoburayi bwense mancho murira aya yande bunayo gendera ko yanyora na no kunyulenga na boko yanyora ubetera ase app ya getembe ase buno oranyare ko wochemero belio obuna oyega bwetwani na boigo nene menge eri bwanjete honyorere ama yabuna gendere to wateka ase chinsemo na boigo bwetera abose na boko wochemero belio yonsi ya getembe TV na boigo tegerere radio ya getembe FM otari gochandika ase esimi yao getembe app na boko yanyora akorwa Play Store gose App Store erinde onyare ko ba 90 ase ekero na bwo kugendera busanga 90 chinsemo chonsi chinsemo cha YouTube getembe TV and FM chinsemo cha Facebook getembe TV igogendera kulika riukoria gose message yao chiga ase studio litukeriga chinsta chabona mambi onyare gusanga 90 onye kubwate kende origeti kontebya gose kumanyo moncho omorigereria onde no bwate ngonde ukari kurigereria TV kurunse mogete lakini otagete gutuma no nyama iga gwetere TV no otagete kumuganirira tukorigia gwetere TV nyara kumutaga anana muno chinsemo chiri cha Facebook na aboigo gweterase enamba yeto ya studio inamba 0726 44 73 67 karibu sana anekero unkorigereria asensemo yekiunga nigobono omogusi agendete gosemiwa kubwatisia serikali iyerituko eri okwenyorera obuyakuro ase serikali yega ayayiga nigo aringe gukwano gosoyore gosanga yayiga nigare omosolista general omosolista aiga asense ya Kenya omanyekanete buna Shadrack Mose oyokorase ka orogongo rwagusi na boigo nigo anyarite kwera gusekera ngasa mutanga yamo ime yechinse mochire achaburabu county ya Nyamira nigo anyarite kwera buna nerebya usika abarai bari bagendete gukora emirimo ikiagera kera serikali nebwate obuya bwaye ikongekera abantu bagusire serikali nari bakwenyorera amaya na boigo asomo yegoyu nigo siasa enyinge etaikirane setanyarite ko ererwaroro gose wakwa korende nande egati abarai bande bari banyarite gwikira naroro ngamo noyore omo speaker ime ekose oyo mo speaker ime e county ya Nyamira omoske Enoch Okero musaketo Paul Kapokara norobotiro asenchira engikirano bunarokubwatia naso mujogojo igabo kumenya Bernard Makabe oyo siribogima bwaya somo basukano mube bwe barange chikisa tochietire mujigaho ikiranwamo no solicitor general oyo bego kabero mubunge omukorase bunge yabe gututubwa masabo muske Shadrack Mose barai abo batonderete birogo kurastin sem na wigo na abairi na basani Mungu Mwenyezi Baba na Mwana wote asomo sangirikano yiga asomo solicitor general agenda ko bagakubabolia bagusigo chamo bunenchireyemo yoko aho koboko eserikali elio bagendere kunya kwenyorera igitari bono iga president nerere ekogama kamoranje ke gusikeria kwana duna monumuyo koreki rusingombe arali kamoranje boni gatiga tukwane president ya aboko nyora na gwetero ukwana gweto bya twakolireke twanyorire again. I've been in government for a short while, but when you are not in government, when you are always in opposition, you will never know the many things that goes in government. So please, Nabora Nyanto got the other one or two things, but for now, let us talk good of the president so that, you know, numujiga otanekia siasa chinyinge ngano nyabana siasa balenga sajiga kurende omwana siasa kurase county Nyamira Sireta Jeremiah Migosi nigo agenda ko bwagusima na kuyamocha serikali county ya Nyamira asikirianga nigo yagenda ko bwikurateria magendero asabulire abare bageretenendete koba abayikirano
Buna tole Nyamira gaiga morojo boko mu Nyamira County. Solicitor General ntete gugusaba. Abantu bande bali batali ukole gazi barusiriwa obisi. Tulikera ngano nene liwase president erusia abantu bali gali ekateka committee nero ase constitution echetomani chali Nyamira County gaiga sinja abantu bali bali gali basira ukole gazi. Nabo abahiri n'abasani abekirina sanje ganiko bagendre koba bakubolya abananchi koba maiso chinga kibarase kibara elioko kyane mibasokano yechipara. On your vehicle driver, make sure you are in check with the driver. Again, don't make your kiago to go ukeba da kinende kiabere kene ndio turakora. Eginko report ligetaseni kya bwanjete kya gatembe kurwasi nseme chiga cha Birongo imehye bunge yega bugitutu Masabe County ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp. Okara Murikiria na sensembo yobo chenu ni gobono ekiombe ya community health promoters kigenderete kusekura se county ya Kisii kigenderete kwenana obuwene oboche ase abamenyi ebechinsemo anemono obali abatari kwenyara nekiro kebegete bosyo bali babwate amakong na kolgereria buna bono abagotu ekiagera ngabarabo tibabwati inguru chinde gose mbabwati nchira chinde baranyara kwenyorera obuwene asinchira ere eyabene ekegima bagukwana alitukure igoro akero obarenge koenana obokoleri gocha ase abamenyi bechinsemo osebe kinyoro gyancheranga egotoka ime ya Nyamorenyo ward ime ya Nyamorenyo ward eri ya Nyatieko county ya Kitutu Chache South ni gobono banyarete nainde kuboria abamenyi bechinsemo icho banyare kwerigia anomo umoroberio bobuwene omanyekalente buna social health authority kosesha eri kwenyorera obuwene asinjira ere eyabene kigima ime eye serikali musakito Uncle Dipon Asanya no robotioro. Bune ncherejemo yogusira sekta yobochenu imeye county ya Kisii. Community health volunteers ni gobono bakore kambi ase kinyoro kya Nyamorenyo bochura egotoka imeye wodi ya Nyatieko elio goikera abagotu na bali batali kwenyara libanyare kwenyorera obuwenia no bulingulia bwabo sa batali gwakanira. Samali tango Alfred Nyakunde ama community health promoter. Igasi ya community promoter igasi do para se community ebinyoroma na sense meye kinyorege yokurunga ncheranka eruti ya Nyamorenyo Nyatieko ward kera tonya gwete mechime tukaligereria tukanyoranga mochando olega nenya gitaligera ari kurwa tukabeka namo na community promoters ne timu ya Morocha tukaranga mbu ya tocha asitwane tero bokoreri yange na asibale batarutumia e transport. Community promoters asaba koraba gotu abarwaire barase chinyumba bali totayikonyara koramba ari ko bairase chinyegitari asoboseme bwabo bwokulingoligwa kwemechando ya maiso nigo abantu baba bawesokia asumubaro monene exercise kia rero nago kirase ngenjo mbarabanye nabagotu bagotire batari konyara guikanya gitari lakini asenje services ya rero from Nyakitari yake andikiwa yakonyira abande barore chinyumba bakiri barwari bairwa mariogo bono nonye no yugwete bobe mono eli faro nerora kwebwane Nyakitari salonga cia rejeso sha ene mokonye gogochoka ngase kenyoro ngokonya kira umuntu opimwa manyana pressure na kiere sukali na kiere gere guchumutu manyana kia kwa no na aba nutrition imbaro kwa resunga na kiuwerete kuragera kenyoro abagatu go barororo n'abarwaire mono batari konyara korambarika gwechiasi Nyakitari igoto gusaba serikali enyendirio kubwa erente yange yake guko na sekrekyo ni gobono bakirikoko okwerikia asomurubiriosa bunenchireyemo yogokonya abarwaire konyoro bokoreri buya ekero bikirasi Nyakitari to bote SHA registration ase serikali yeto ya Ruto njabe community promoters countrywide una SHA agents igor community promoters bonse bikanye countrywide na wawo register ase binyoromali bono ukonyoro monde gara Nyakitari yaikera obori unga no register okana kera kandi otagendo register mauje kurwariwa bono koranga buyana intwe sigasi ne to kora tia toje to register binyoroma registration endrete for free
so that tokonye abantu baita ase binyoroma isikali amang'ana narora goteba SHA teri gokonya bantu ngotebi bare SHA ni very expensive lakini bonare kubasemia ng'a tiga abantu baiche barecheste irinde kwanyoro gugwenia bakonyeke na bikonyareka no igwotegerere na inde tunacha lakini ekero muchandura akonyore na bugo chandika asingi gota barecheste na SHA kuripoteria gitaseni kia ukia getembe kuriga se kinyorogia ncheranka gutuke meye guria nyatie kebunge ya Kitutu cha South meye county ya Kisii letera ni gonkoro kwa Dipon Asanya nakora ase county ya Nyamira nigo omugavana wa county yo omuske Amos Ekimumenyaribo anyarire kwerera buna chibesa chigokora mirimo ime ya serikali ya county ya Nyamira nigo anyarire gotukuterare chinkona chae omuseneta wa county yo muske okongo mogene ekera goteba ere gose inse yo burai bae ebesa chi county yo ya Nyamira nchiri gokuruma korende nigo chigenderete gutumeka asinchira ebonete gokora emirimo mbiyamo n'abantu baitu ba Nyamira onadaga nkwanere yende gesene tako kwana ryoka samatanga muna chibesa chaibirwe chibesa ekero toko uchibesa litanga ntanyera gota chibesa lewe todeno natome chibesa sene toyo matabwati chinguru chokoro chibesa senate as a senate nere ile chinguru chokoro chibesa. Number 2, ekero kora matumizi order chenu nera wacheki na matumizi akorubu yose akorubu. Kwanza mnabona chwe zitoko nyoro mwaka oyo yoche 5.3 billion. Ase 5.3 3.8 chenda se mishahara yabakori emirimo. Echinde chigo tigara na itokora mayo na itokora diesel mebara na jitoko gora materials abana basomeriwa na kirege kagandirata na jitoko gora nonye ne diesel abakori emirimo bagutumya kigari kwenda okore gasi korera baremi korera abanyabiashara ebintu bnebi yochibeza chigotigara uchira abanga 1.5 billion na aseji 1.5 kwanyoranga 700 chairu na bending bills ichati gara 700 na choko bagoro senchizana iyo amana ya cheto kwana about industrial park yare ngene yento yoga chachia tu ikiagara chibeza chichi asoje industrial park zilo badiri ya Bwango foundation ya take a lot of time naende akrochi wakanwa a committee nero was supervise project remanded by engineers waru certificate chiwecheni wakanwa contractor igo a project na contract kwa gacha na chiwesa chiwakano kulingana ne certificate chia engineers igo owo itara ya tebeli yari chiwesa yari bondia kiti chiwesa onye ndi na ali chiwesa tamaja sa ko report ya bantu bayibire yago na kuoga mwe barara ganjira abantu barejweza asinari bakorirwa ito you report anti corruption so this yao iwo tabazo biyo na mondo taje zikuru tamaiti namanyete onye go tete chikura ndu yangu sabaye chikura ebiroge bya bana inji na ubara ko chikura kibara ko chikura urembero lakini njire yo sawa mondo kira ko ikura sabe kura yao keba sera yao aterenge jo kora ni batari okora igo chinga ke bono aporokiwa vale vechi skuru aho vale ase omutimoko nigo bono banyarire gosemigo banyare ko erusana ne kuro ase bikorwa bitali ebironge anana muno asobotumeke wa mariogo yogotinda naboigo ne bintu binde gose chingendo chinde chitari ichingia ekirisia gya Catholic kuro ase parish ya Mosocho nigo bono abapatani baroro banyarite koira ribaga aria bene naboigo kubaboria aboroki wabo banyare kwebeka ase chinjira chiri chindonge umuseketo Gabriel Nyakundi
Korerero nigo abasaya nene mono kurwa sekirisia Katoliki kya Mosocho Parish banyora obosemia kurwa ase abateneneri babo inchira babwenerete kwerenda chingo kechibale ase omutimoko bagokwana nigo bagania abasaya nene mono bagendere kubwatia lingana Nyasaye na gotiga gotumeka amaliogo yogotindia. Tunawakutanisha pamoja, tunawasomesha kupitia Sister Rebecca na kupitia Brother Geoffrey na the parish priest. Hasa hao watoto wakifunga shule huwa wengine hawana mahali pa kwenda, wanaanza kurandaranda. Hivyo huwa tunaona ni heri tuwakutanisha pamoja, tuwapee neno la Mungu ambalo wawezesha kuwa na maisha mazuri na pia kupunguza visa mbalimbali ambavyo obviously mwanayuthi akiwa hapo idle huwa anafanya. Hivyo kupitia neno la Mungu kwa Biblia tunaona wanayuthi wengi wakibadilika generation, enabling them to equip with the spiritual nourishment in the day-to-day activities, also making them aware of the current situations, especially in this world and the country of our nation, Kenya. For now, with the current situation of drug trafficking, we urge them that they may engage in productive activities. Journey with Christ, there are many obstacles in this life. So these obstacles may be the fear of the future. Sometimes it can be the peer pressure. At the same time, it can be the influence from others who become obstacles in their journey of life. But in the real life, we urge them to trust in God and to put God first. Nigo bagania abarayi kurwa chikanisa kubaleta amo abasaye elio kwenekia ngo baseme bale chinjera chingia icho chirabakonye barabogo ikinia ase amagimabo amotwe. Hiyo tunaona kwamba hata vijijini zile visa hakuna visa vingi, visa vinafungwa. Hivyo ningeomba hata leaders wengine from other churches waweze kukutanisha wanayuthi, hasa wakifunga shule, they keep these youths busy so that wawe na mwelekeo mzuri, kwa sababu hata siku hizi wazazi wengi hawana time na watoto wao, huwa wanawaachia walimu na huwa wanaachia kanisa. Hivyo si aseboigo abasaye bagokera egitambokero ekyo asebagania abande banyare kubwatia obosemia abo banyara konyora erioko ekinia tukutumia amalyoga yobotindi amalyoga yamunantu abasaye ekoro kunyatumia igako gosalimono ayo musaya ndonsi asore chencha tyakutumia amalyoga yobotindi irana manya Yesu Kristo nga nere obuturia bwensi ali okorokuya okukonyara ogokonya unaye umusaye ekero kina kurubono na kuchiankyo ng'antu abasaye nintu tore ebibali bya mambi togochikora mambya ase bikore bya mulyogo yogotindia nene mono asorogongoro gusiro genderete gukina ase abasaye baganiwe goetiga gotume kamalyoga yaiga yaranyare ko basaliria magimabo na gutamira ha monene Nyasaye linde konyora ogutulika na bosemia obuya. Kingo reporteri hegeta sendi bwanjete kyanda gikomike getembe kurwa sebunga ya kitutu cha Sauti County ya Kisii ntinkurukuwa Nyakundi Gabriela. Nakigima ase umusekito Gabriel Nyakundi ndotenga abasaye bono niko bagendete kuburirwa abatoreke ekigima anemono aborokiwa bechiskuru au na gotigana nayo umurike botambe ase ensemo ya State Department for Gender and Affirmative Action aiga asensi ya Kenya umusubati ano wangombe nikoritikoregoro anyarete kora umuyiga obugusimeka emete ase chinsemo tia Nyakebako egotoka imeye wodi ebeno ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii. Umuyego yo nigo nyarete gwekirano nigati yaba waziri korwase county ya Kisii na boigo oyore omo MCA wodi yo yebeno Muske Steve Arika nekero abanyarete gukwanira ekirenga kyo kusimeka emete na boigo nekero bakonya kuboria abamenyi bechinsemo abanyare ko enekyo ngabasimekire emete menke kigima elioko kiania umuchando olio koletwa
ase ebinto bitonchokanene gose omochando oria okoretwa no gonchoreria kwerire ekero ase ekero amang'ana amanyekanete buna effects of climate change. Omosakeitwa Daniel Ontiri noroboti oru ase enchera eng'ekerano nase ensemo yenya kibako imenyanyantrago ase wodi beno ekaunti ya Kisii ase omoriki obotambi ase amang'ana agenda and affirmative action Musubati Anne Wang'ombe ara omoiga bugosimeka emete koreng'ana nekirenga kiayo omorai bwense Dr. William Samoei Ruto. Omoigo iga nigoikiranwa na bubwatani au igati abo omokomishona bw'ekaunti ya Kisii Joseph Kibet abawaziri kurwa ase ekaunti ya Kisii n'aba MCA au abaragwa n'omosike Steve Arika omo MCA we wodi beno gukwana egekege magiga yugukora obosimeki obo Musubati Wang'ombe nigakwanira okugania kugosimeka emete kerachingaki na koyerenda bunenchiremo yokulinda ebintu bitonchukanaine. Lakini vile tumefanya kazi vizuri pamoja inaleta umoja somewhere. Hiyo ni ukweli. Na wahidi nitarudi hapa ndio tuangalie ile miti tulipata imefika wapi. Kwa hivyo wenye wanaleta ng'ombe huku sijui nini, tafadhali tutafute namna ingine ndio tusiharibu ile kazi tumefanya leo. Kazi ya leo ni nzuri, wacha iwe ya kudumu, wacha iwe ya kutusaidia sisi wana Kisii. Asense mwende nigagikeria ebikore by'obuunireria obosarwa ko mwana omwisike n'ekisegi chigenka egati yobosaria bonde bw'eching'encho au ebikore byererekanire komentekana na mona samatuka bwangoiga asorongo rogusi neng'ana igoro yokulinda ebinto bitonchukanaine na gusimeka emete yaba injili yerituko. Wacha wajua desturi si baya kwa sababu ni utambulisho wetu, lakini kuna zenye si nzuri at all. Kwa hivyo nataka kuambia wacha tulinde wasichana wetu, tulinde vijana wetu, tukae in peace kwa boma zetu. Nimesikia mambo ingine watu wana commit suicide. Ningetaka tuwe tunaongea na akina wazee wetu. Kama kuna kitu inawasubua, tafadhali ongea hata na mwenzako ikutoke. So tukipanda miti hapa tuhakikishe kwamba tumechunga hii miti, tumelinda hii miti, ndio tulinde mazingira yetu. Lakini tukiajilia hivyo kila wakati tunakuja kupanda miti ndani tunasema tumesomeshwa hapa kwamba miti haina mpaka. Nani alikuwa anajua hivyo? Miti haina mpaka. So wakati tunakuja kupanda miti hapa tunaleta baraka hapa kwenu. Sio watu wote wanaleta ng'ombe hapa. Kulikuwa na ng'ombe ilikuwa imefungwa hapa hata jana nikikuja. Sio nyinyi wote mnaleta, si watu wawili watatu. Kwa nini tusisimamisha hao watu wawili watatu wasifunge ng'ombe hapa? Nyasi kishakuwa kubwa, watu wakate wapelekee ng'ombe. Tena tunashukuru rais wetu mpendwa alipea kijana mmoja wetu kazi, ndio tunaongojea. Kwa hivyo ukirudi Nairobi mwambie kwa niaba ya Kisii tunashukuru sana na rais naye kutukumbuka, na tunangoja akibeba Biblia ndio tutapiga vigeregere tuseme asante. Mnajua huyo kijana vile anaitwa Steve si mlimuona kwa gazeti juzi? Steve Isaboke ndiye atakuwa anasimamia mambo ya internet na nini. Si mnajua Isaboke ni kutoka Bomas, lakini hakupewa nafasi kwa vile ni kutoka Bomas. Alipewa nafasi kwa niaba ya Wakisii. Tena mumwambie tunahitaji nafasi zingine. Kwa Kisii ni kubwa. Tunaheshimu serikali, tutaheshimu serikali kwa vile na sisi tukumbukwe kwa maendeleo. Nkurubuthiri gitaseni kiagetembe kuriga ase wodi bino ase kaunti ya Kisii ritirane nguru kwa Daniel Ontiri. Njomurigire omutiniri w'abanyanyimbo ase kaunti ya Kisii gose county police commander o manyakanete buna Ronald Kirui rituko origoro gakobwatirana naba ospidi koro ase sub county ime ye Chionsi ime ye county ya Kisii
nigo bono banyarete kuboria gose banyarete kuboria abantu obechinsemo ao banyare gutiga obwengi bw'amaru atanjiri na koneria abantu ebinyugwa ebyo bitari ebironge bagukwana koro ase chinsemo chia gose wodi ya bogia kumuime ya bonchari ekero bachite kwenana engora gocha ase chinka chia abantu batatu abo banyarete gosiria obugima bwabo so kubateranirwa nokugwa kwenyomba ukugwa korekanete ewiki yaeta nigo bono banyarete goteba amangana ayogotinda anene muno asabasai nigo anyare kubetanse kurwa aiga ase orogungo orwagusi. Hapa mali tupo ni eneo la Ponyando katika Ponjari consistency, Kisii South Sub County. Tumekuja hapa kama kikosi cha polisi ya kaunti yetu ya Kisii, na tukikuja kufariji jamii ambao wamepoteza wapenda wao kupitia kwa ajali ambayo yalitokea kule sehemu za Iterio wakati chumba ilipomoroka ikawaangukia na ikaweza kuleta majeruhi mabaya ambayo yalisababisha vifo vya watu 5. Tumekuwa hapa tukiwafariji jamii. Tumekuwa kwa boma la kwanza, boma la pili, na tumefika hii boma la Boas, boma la 3 siku ya leo. Na hapo mnaona kwamba maafisa representation yetu ya polisi ya Kisii County wako hapa. Niko na sub county police commanders wote wa Kisii County. Niko na ma-OCSs wa sehemu hii ya Kesonsos na Soneka pamoja na maafisa wengine wa polisi. Tumewafariji jamii, pia tumepeana ujumbe kwa wakaji wa sehemu hii, sehemu ya sewage, sehemu ya Ponjari, na tumetoa tahadhari kwamba waweze kuacha illicit brews. Ponjari ndio inashikilia kikombe katika kaunti yetu ya Kisii kwa kupika chang'aa. Kwa hivyo tumeleta onyo kali kwa wale wote ambao wanapika vileo hivyo ya chang'aa, kwamba tumeanzisha vita kali ya kuweza kuwashika, kuwanasa hawa na kupeleka kotini wapambane na sheria. Vita hiyo hatutawacha kamwe. Tumeanzisha na tutaendelea kwa kila kijiji, kila boma, tuhakikishe hakuna ulevi yoyote ya chang'aa katika sehemu hizi zote. Na tungetoa wito kwa wananchi wetu wa Ponjari pamoja na kaunti mzima ya Kisii kwamba tushikane mkono, tuweze kutoa hizo sumu. Ni sumu, pombe hiyo mbaya ni sumu. Imeadhiri jamii, imeadhiri vijana, na tuweze kaa tukiwa tunaona jamii inaangamia jinsi hiyo. Tutashikana mikono na tumeelewana na wazee. Mnaona wazee hapa wa Kisii hapa. Tutashirikiana pamoja tuweze kupigana vita hiyo na tuweke area yetu iwe ni pasafi, hakuna illicit brews na madawa mabangi katikati ya wananchi wetu. Mawaziri wobocheno moske Eden Duale ni gobono anyarje ko oralia buna chinyagitari chonsi me yense ya Kenya ni gochira chikonyora chibesa kurwase kiganja ge serikali inse omoroberio OSHA gose Social Health Authority kobwate kana gose korengana no bokoreri borichi kwana na gocha ase aba roire ao kauko ya kwana ega chingaki arenge koiranire amaborio ime ye bunge nene ritukore igoro nigo Eden Duale anyarite goteba nigo agenderete kwegasa kigima na boigo serikali negendete konya kubika emerobero kwane kibuna enseme yo bocheno ngochire gwikira anene muno chinga kibune chiga nekero abakori mirimo ime ye sector yo bocheno babire bakonya kogosereria kogenda emegiro ekero ase ekero. This house has passed a local Facility Improvement Fund Act. That act, Mr. Speaker, has allowed the county hospitals or facilities
the honorable member is talking about, to receive monies directly from SHA without passing the county revenue account. So we have a safeguard. 2, for example, your constituent or a Kenyan cannot get the right drugs and the right doctor at the public facility at the level of primary health care. You walk to the nearest faith-based. You walk to the nearest private facility. So you have a choice. But I want to assure this House, the way you yourself have passed a law called the Facility Improvement Act. So there's no way, and it's good to be honest to the country, there's no way counties, and I want us to remove politics from this, and SHA will only pay for the number of people who visited that facility. So if there are no people who have visited the facility, you get 0. But for example, the closest facility, public facility, the patient is not happy. He has an alternative. He has a choice. He can go to the faith-based facility, he can go to the private facility, which is of equal level within the reading of the primary health care, level 2 to level 4, Mr. Speaker. Aboigo okorera niko umurai bwense Moskia William Ruto ritukore goro nande anyarite gukwanira abakenya bonsi na aboigo abarai ao nekirwa kubaboria banyare kwena na chingaki chenyororo gocha ase abanajeshi bonsi gose abanyanyimbo bonsi erinde banyare gukora emirimo ase obusibore korengana neritiko ayega niga anyare tuko yakwana ase eskuru ya military gose amajeshi ime yechinse mocha lanet ime ye county ya Nakuru nekero bono abo bamanyekanite buna cadets gose abo officer bamanyekanite buna cadets barenge konyara kubekero achigutwa rituko erio regoro. I am particularly pleased to note that this cohort includes the first graduates with a bachelor's degree in defense and security studies from the National Defense University, Kenya. This is a significant milestone in our ongoing efforts to align military training with academic excellence and strategic development goals. These graduating officers are not just soldiers. They are scholars, strategists, and patriots. I am confident they have been thoroughly prepared, morally grounded, and expertly equipped to shoulder the sacred responsibility of defending our people, our sovereignty, and territorial integrity with courage, clarity, and commitment. To our new officers, I extend my heartfelt congratulations. You have endured grueling drills, mastered complex tactics, and embraced a code of values that will define your careers and your lives. Through these efforts, KDF remains the bulwark of peace and stability, not only in Kenya, but also in the region and in Africa. Ladies and gentlemen, national prosperity is built on the pillars of peace, good governance, and inclusive development. Our defense forces are key to upholding these values. Their presence ensures stability, attracts investment, and inspires both national and global confidence. I therefore want to urge all Kenyans, leaders, politicians, journalists alike, that our
military men and women are the anchor for our stability. The insurance. Mwancho murigereria abunongo kolera ekionga chinsa ikomena ibere chiabono mambi korene nekirango kubolyanga kogenda ase mutimo komoke tobasa goskando chinga pasta ayora erenika bogite mapema kigima na chinsa ikomena ibere egane chitike ikomi erenika ligete udume ya ego chega ase studio nekiro agotebanga nigare imekorwa ase chinsa mochiria cha Baraton University na Teresa kimtago tewanga kuro karatina como mpaka moerio mbuya kigima it's aga piloti nigo agotewa bwakire aga piloti tima itingeriteri elia kikorinda agotanga kutoka Cheplat como mpaka Engori bia muno kigima Victor Mondo mienda kurwa Kilimani pamoja baka omoerio Rogers Inyariki agotewa kurwa Netherlands watching live umusori bwege susu umusori bwege susu by the way avila akorase studio akabere avila akariri na boigo Wilfred Matundra mbanyarete gotoma kosemba ntomete asenchira ya bene nkoe amaiga agotebanga korwa chinse muchire chana Nakuru City na remi iyo murovire Nyavera umugeni Wesco akotebanga korwa Kiligoris pamoja Levi moja akotebanga korwa chinse mochiri cha Busia Alex Mauti akotebanga korwa ime ya Maro county ene ya Kisii no are ime iyo murovere gobonsi bare banyare kuboka chinsa cha bono mambi buna bono Nathan Kebiro ona boigo tukurigiria oiga umenyekanete muna The Noise Boy Mbogo Felin Mokaya Ocharo William Onsarigo Edwin Machave Levi mmoja tuamonya repita Umari na boigo Nyavera mbia mono kigima asoko gendera gusanga na inche anamuno ase chinsa mecho cha Facebook igo ngonya gukonyere nga gendera kulika ujumbe yao gendera kulika ali uko nande onye ko bate birthday ron inchi tariki 15 na ibire ko 17 onye etunyore tumete yabantabangi kirko abokirike mambi ona rangana eli tukotora inyora biego se torachaka kolod ebrengere bya ombira gosoana nanga rero ne tukogeterero na alamisi chitariki 15 na ibire chitariki 17 chumutinye okane ama tukakominyoka timanyanga naigo ando musane ono kubolinga ama tukayanga yakominyoka kogenda ama tukonkominyoka raro igo ngemero bereri kwa bwate eyo mwako yo iga omwako isire goikagati nkaibo ikire taringa noko gopima gose taringa noko gochecherere nkaibo ikire kirokene mbuya kukoinyoria nyako bwata maroro twabeire nae kuru mutinyo mutangani kigema kuru tariki entangani aiga se omurobere yo nekirongo kubore ngonya konyorere tukaseri konga ekiramo tukakominyoka na itokanga emirobere yago no yega sitekema no gendete ekominyoka ose koyesuguma akigima ngonya kubate birthday nandi toinyoreti kubato mwana obate birthday ri tukeriga ntoma yetenga chinga kinechingo obokende no bonge empurango tuera sichinsemo nyara kulika ujumbe yago chiga ase studio erinde tonyare gosanga ase enjira ere eyo wamo chinsa mocha YouTube na boigo Facebook etembe TV chingaki chonse nekirongo kuburia ngokenda se muntu mokomoke na sense moyende ko bwatia ngokuburia tobasabaswa korendo be nanche wikomorio Dominico Irere agote wanga kurwa bonyakera bomokora omonene otubukire biya mbia mono kigima aye nkwa mwiraneria ikagerando changano igenete no monene okubukire biya nkwa mwiraneria mbia mono nkwa mwiraneria mbia mono kwanyare kubuka kore biya ikagera mbale okonyaranga obukire rero lakini tari konyara kwegorora tari konyara kuimuka no igoro ukugoro kwari to irama goko tari gokora mirimo maiso tari korora buseri ogindiyo chinge kichiga bange bubwata makuba omuraria Wycliffe Rianga nyabutonere aregotebanga chinga kichiga ni gokoranga emburi tetagetia abantu banya gukwana muono amario giasirire emioyo yatakire gutwara omuchanda igo mwancho morigeria nyara kwirenda na ndesa mienda nera kunyorenga nga chinga kichiga kanya kunywa chindimo asinjira ere yabene kema korende asebono ndaganie kogenda ase mutimukomoke genda kolika ujumbe yawe gabu erinde ginko irana tonyale kuyesanga ase injira ere yo bamukigima
amasomo na nene obumanyi na buborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi na nene w'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela ase nsema ya Community and Online Working imeyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibyogotumeka ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omorokiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanyi obora mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabe gotokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanyi riri wibekiri bagari ya asense yiga yo kwerwanirira usi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi. Amarietane na Eric Misuko na Eric Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria Nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea Nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twabelire gaiga segeke getambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gwatia
amagoro akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amo na moroira amanga arese emebere yaitu oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kubwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buire mwaka 2002 obuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari ya nuga besti elinde mokonje munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enya gitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Uhuru was second floor Tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo yakabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange naboko bakirisi migwetrasi chinamba chabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope yugo tukatinsa mchiri chamaliba igo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kiligense yani playgroup wika grade 6 asiskuri yani kubabwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri bwa boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bagotoka tsinsa mchiri cha amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwetrasi chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chiricha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kuruketa kirunche tatukira libageri kwakira bayibuli ngambia mona mwabere mogotwa abana kuikira bona ingona tota kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira bayibuli motoletera abana amabagati gali tona mbogara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abali ganira mwensi ase Advent Hope.
Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumeka chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru cyabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ubobwenia bwekerero e technology yo kurigererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mo chanda twakwa amariogo na amarioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustra amarioga asense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga inde ni goto kurusi asense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare to kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete. Igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383. HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708
330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone kampani ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Temple abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo gotebereria kende gyonsi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchuligo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Na batebi namba sire kitoronigizi ego to kansa mo chibu gembo nsa stage yechi big nsa ajenye gotate space speaker na kabisa live and direct onye gotate ufa jisi mimbu eto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chirega etibi urwambara etibiri jambi ebetrio ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetrio ko kerie gari yao majiji betri na raro fogo laki amariko no ari ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno kako bugima boko yiga mara moja kwa ragiri manyange jonzibi neji ufa nambazi Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chi solar panels tarere imeyomo chibu gembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646
385. aiga no namba ba customer baitu bonse asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa. Chaso wenge na nyorra kane tigaminyo kenyumba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio muboko o. Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bunno iga asachi tile au no kugora. Chikaton emeronge toto ni gokwa growth kilo isato bosa. Gokora chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa. Gokora chikaton emerongo etano ne tato ni gokwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe. Chi wall tile, kitairi chance. Nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60. Samange ba kresimese number 0703 943972. Ajirago cha aseduka ya Abere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Asensemo oyechi gazeti ekero tore nere mienda Sam 90001. Good morning. Good morning to you. Okay, wambaji. Sina la kuhamba ama naamba Sina gani? la kwamba. Anyway, Kiswahili si mdomo changu. Anyway, wakire bia nyasaye no miyo tegurira asirit kuriarero. Torgeria magazeti. Kanyoro mo kwana no monto. Sabantu babirengo kwana bale. Maga ukane Kisungu, oyira neri Kiswahili, usira neri Kigusi. Lakini umaiti tari bobe. At least egento kiraroro ikereke nene toke ngai language nere ore master. Ore master. Yes. Onye ne Kigusi kemanye pi buikirano. Kwari goteba salamu alaikum. Alaikum. Assalamu alaikum. Just nechingia. Okay. Singing njoko nyoranga. Kero kende we judge people, we do judge people nga singing ncho. Ta konyara ukona Kisungu, ta konyara ukona Kiswahili. Tuwe banga ki abantu abaiga usina abaswahili abaiga to konya kohega. Abaswahili abana barabo nya ne Kiswahili onyo mwana kaigwiri ka ukona Kiswahili.
tari gocha go struggle acha go strain ko gotegerera komanya kigusi igai komanya kigusi echichinde tiago sinyire akitiga gwechanda chagona gwechanda tiganya kwe sumbwa mono ngotete kumanya byonsi to kumanya byonsi at once. Karibu sana ase edit kuria rero tuteti manyanga aino nyituri mutiotereria o Arsenal. No, just no. Tikatosoma gazeti. Timu ya Arsenal na Real. Umayitegoro? Gonna Real Madrid. So much as team yagetwe nkiandomete. That's why we don't want to talk about that issue. Of course, Real Madrid tuarenge tuatagetebwe. But unfortunately, mwanya guitabanga enchireri mogoteba Manchester United nechi bingwa na boigo Arsenal nero ne timu enene. Okay, kindi gutiotereri Arsenal, but what I know is nere gati echi timu chiri chinene. Nerega timu chiri chinene, but to compare Arsenal na Man U. Man U is a very big team. That's what you need to know. It doesn't matter. Na bamoko nyorachi mwanze lakini more na muntu number 1 to number 30 abwate mubwate chionse grade kera kemo lakini ne ringa ende ranking doesn't matter. Karale mereri. Utari mwako itorenge. Tari. Umwako itonoche. Kurenda ya Arsenal na Real Madrid actually abanta bange. They were waiting for me. Because uma director ante bikoro maegaga ringa timu nere etaraska kuru number 13 timu nyanga bado of course Manchester tigaba specific at Manchester United. Yes. We don't worry uma titi yango tai Matilda into Manchester United. Number 1, I want to remind you we are one of the best teams in England, but I want to tell you the best of the best kwa sababu we have a history. Unajua what makes you the best? It's when you have a rich history. Obwate historia ogo se amangana gwa kolire kurumaga abwa chieten kuma. Why do we celebrate abantu na babo ankari mazai? They are dead, but we celebrate them. Essentially for the great things. So Manchester United is still Manchester United dead, like you still No, I'm not saying we are dead. We have been great. We have done exemplary well. Tubwate trophies. Igu watagira nago tebi. Tubwate trophies chire 20. Yeah. The same guys of Arsenal who are speaking and on 15 in Baraka. We are generous and we told them ngaki we are in the same competition na inu karate mutu ikere. They have never done that. Sikubali kushinda. No. Sasa hawajawahi fanya namna hiyo. Sasa in fact we compete with Liverpool kwa sababu nabo barangi na into they are 19 we are 20 trophies. Ababande Chelsea bare 7 Man City sijui hata wako na 2 ningi bone kwere ndiko chama tiawe associate na Liverpool chinga kichi gese we have to associate ourselves with Liverpool. One season yekerea tobera season ye isaba tiarenge ye ino season yekerea tobera bobe achanga mwabwiro. It doesn't mean that mwaralire nabo tukwete buna wangali madai hapana. Ntu ya great. Man is the best team. Our queen of sports, by the way, is Stacey. She's a Manchester United fan. Now let me tell you. Matter. Okay, it doesn't matter. But we are Manchester United, and Manchester United is our business. Whether we win or not, we win when we want. Let me tell you, our constitution of Kenya allows anyone kobera satagete. I was in Real Madrid, tukapigwa. Hiyo story kaisha. What else? Wacha Arsenal isonge mbele, lakini wakisonga mbele watakikuta. Hakuna mahali wanaenda. Msijali. Abantu ba Arsenal hongera sana na punguta. Abantu ba Man City na Arsenal hiyo tubakongo kibare soba. Ukumonta riko togi mpira. Intuma ni we understand, tuko na kiburi, tuko na kelele, ni sawa lakini ni sisi. Mtakula kiburi yenu. Gazeti ya The Standard editko lero lingana limomo gotebanga unfit but approved. Mbaikira neti lakini ibanyale wancherwa. Maite The Standard chiboldi chia ama tukabwa ngoiga. Uzito sana. Kwanya koigwe gento kwanya ko inga kinero ko ikanonyo kwa wachinji kigema bakomwe buri nga esoko nywete. Ndroweka especially keroro mwana maite stage chobo mana wachire ndroweka change sana. So actually The Standard chibol libwate charokana sana ko kurwania serikali. Unaona unfit but lakini no kurwania serikali kusema wote hivi biro. In one way, according to serikali okunuko baruani. Yes.
na bawera toke ngane kene mai tobo kene bro. Let me tell you, this media rero iganto kuruskali toje igasa magazeti rero tochakunga ino mwananchi. That's what you need to know in the first place as a media live stream like mainstream mona bono gatemba tokunga ina monto lakini TikTok ya nabo mai tokunga ino alia nabo kunga ino ina shida lakini igege toko tebo maene. So people tend to believe that whatever the standard is writing igokere very true kwa sababu ine gazeti ya very this country for a long time na handike bwento kwa no maene aro nabokorango maene mborime na andake sometimes na bonga bokoro kana creativity obo maene obo enchira obo bago chibabo soki okonyora ngani ge gukura kigima egukure getinde obo keno bwabo no ba kobeke gekuro kyabe kenene mono libaga bare goteba gatubakire barabona tiga bakure but whatever that they are saying you find out that nigin tokonyora kibwate facts just like I've said. I'm not just defending them lakini in the media I would say the mainstream okonyoranga whatever that we are writing we tend to say the truth. Wana gotanga dry cleaners na nini ngikogere gukwanira amangana unfit but approved ntobwate bari bagende tukurigiriwa asinsemo ya obo waziri kuna bono asia mangana agenda ntomobwate umurugi oyo yoringe omo senator abwe county ya Baringo Hana Cheptumo oyo bono onyarete gosasa mangana ya agenda nekiro kurigereria igati ya barahi nigo banyari gukana ngake ya maene na bekorokana nga ase wizari igabekirwe tabwati obumanyi eboiseine gosetekiraneti lakini rende asengencho egasi yababunga baiga nigo yarenge okubaetya kwanikenga stamp bago follow the formalities onyare goitia marieta yaiga abaiga banyare gusose chuizareche bono ndochenga nige gotebanga nabo serikali yiga yaikire chinga kigosena bo yabeire igo nga amarieta ali abwatokiru ebunge koyaitie kuna bono yango tebinga in Kenya once umuraia agosira obisi mara manke gotokonyoranga igo bagotema kukororera amaru bago sympathize either gose umurai oyu aba umwana oye achaira ne kubolie kirogo gose no murugi oye. We have seen that gose no muntu rangi gose umurumu abo na bona. I can give you examples whereby we have seen abarai bago siria magemabu lakini the immediate family member ororerwa amabera. I do remember igaiga nsema ya Bonchari we saw that and to arochegari Kibra. You remember Ken Okoth Kerasira a brother agacha Edith Nyeza mwenye reto mheshimiwa Francis Nyeza wensema ilikuru alisema cha Ukambani Kerasirete umurugyo ni gachete akabori chikura chiri. We have seen abaraya banke bakwirari bagalia basaba ria banjoba bali banyara ko bagusyo bugima. So ese nseme ya Baringo where Cheptumo anyarete ko bagusyo bugima bwae igokoranga libaga omusbati oya ari guchikuboria ikanyorkananga bone rochire oiru ribaga serikali. So much as we are saying we are sympathizing with the family, but again tongero tubante kuligere kurukunga competence unabona nano chumurai bwabake asebunga gotebanga igero ya agenda yegabwante ko gwabasacha because they can well protect the issues of women. And I was surprised karago kwa naigo na already ba vetri omonto sire. So this means that much as we are sympathizing nabantu egerenga barabanyore their daily bread, but again we should look for competence. Ibwenerete egerenga serikali ya Kenya kwanza na mbono igoro twasometa togotebanga ebintu mbire binge byakanirwa se court. So it brings a questioning inkigeko geranga egento getege kuba gegwetigo lakini kiara etera court na handi yakan. We have seen ebintu binge bigo kanwa se court baiga bako geti kurwabuna bunge naki bao korapara na obatene tamachiko, but according to the interpretation ye court yatabange ebintu mbire unfit. Ntobate Geoffrey Ruku kurwa ase county ya Meru
nekero ndo chebono nga anyare gososa mangana a public service na boigo ndubwate hana cheptungo korwase chinseme chocha baringo bono neroso ire amangana yo agenda ego tabanga lemdak MPs clear cheptumo oruku for cabinet amid outrage na nekero korigereria ababunge mbare barenge kubutererirwa ngabanyare gosabwo kwabera kubotakana nechinkwana chaye hana cheptumo mete enekera ringi kuburiko nga amatuka bwango ga twabire tokorora ebisa bya basubati konya goitwa anembono aborkiwa abechi university nigatebete nga aborkiwa bange nigo pagwitwa asengencho nga banyaruka bange nigo pagwitwa sengencho konyora babwatita ma yechibesa nga igo bono solution teyo no go blame egento kiraroro no go blame aba nyaruka baiga ngana sengencho mbakole tiki nga neta mababwate igo ngata konyara ko baligeri solution. So let me tell you, you see, she's right. Na maene yes. Na maene ngaki amaena ara aba isika bange mbabwate tama. That's very true, and you can tell that it is very true. Na ende gento kende nkiringa nje gento na mashiko mo support na ande mo criticize. Bono gante to como attack and defend. Like no mora yore nayo teneta mangana agenda solution ikioraru gocha somonto obwate tama uchumi yako ngire omonto tagete ebesa community, which is the solution that do you have? The only solution we have is maybe education, which already is in process. Abasika baiga majority of them bali barase university and colleges already barora, but rendered due to they are materialistic batagete binti they don't want to hustle in their own ways banyore onyoranga they fall trap to this one. Their availability nere kogeranga ba fall trap, and even men. So the only thing nere me bitotebenga ikenoni na bona ko tebanga nkibwa solutions challenge ko bwato lakini rende asomora irende egento kero ngelinga ki abana baiga ngoseme gubare omete bono tarinjira yo kwanekera gutaka kubeka ngama mochoko cyase totebe aba mura osabusacha bali bawikiranye bikorwa ebiga kosaba subati solutions injireje ekyagara bonsi mbabonete ko ba brought aboard. Yes, solution number 1 mbali banyaro ko bagusekana bakuruchi atwa chinkong people learn from that. That is the only solution. But saying that you can't na ndetara service ye omete yare titobororo anemona se bunge afasubati mbararoro bona banambale abantu mbari abanyaruka mbare baitiro bare innocent abantu mbare baitiro abange konyara bare innocent lakini yatoka nande kiro kende umuntu buno kiro konyara umuntu abato mwancho yomo nando kanyara omogoseire eyo ama mwancho to bwana tikobekira omunyaruko kiro kende tukomanya ningi inchege ndonda tebe abanyaruka abanyene naba muri abagusikana se bintu binebiga. Number 1, I've told you solution number 1 bairure getambukiro kiri chikege kong egera abantu bande basoma kuro enamba ya kabere serikali tego je ko ne Matilda, you have to be your own security. I have no munyaruka ina era another solution. I have no munyaruko turigire tinkaga abu no mwibuli o turigire titiatenga cover the security of your own in the first place. Manyanga ki ngogotara nere ngoyore kom who do you go with? Wachire university mnabona by the September inafika abona ga kusipsa bantu baganta ku apply manyanga kerwo ikiri usene college usene university just do what we call kara kanya kake tikunya kwa irango muntu ochire ngabona ntageto bosani tomati umuntu oberega abuna bwato musani onde onyoranga goituru bose. There's a lady who ite tubo enchire yue achire gata, in fact it attended in classes. I think it was multimedia university at the same time. Okay, tiati nyatura because I don't know gosana era yarenge. I'm not sure. Akasoiga abayibuli bamuretire bamwakanire bake school fees batata kusoma akanyora kane bafu akortek asiriti bamabwa. So security number 1, much as we are blaming the serikali serikali unless kero ya iromonto koti are mobwatoke we can blame the serikali, lakini the security number 1 nani chenara ko banga kwere ne dinare nara ko rata banga let the girls themselves babe responsible babe their own na naba sacha abuba ko ebintebyo. Okay inje no musubati ni manyete okay kiro kende to kunyara ko zeke se ko rutuka at times ambo kunyara ngo musubati kiro kende tafate mamo chande ne rio ko monta kunyara bwate trust go chaso monto kunyara ko abire no monto mwato ara differences yirera kunyara ngesingi njona hare ko se kiro kende mo muro yorore ngana bwate chinguru kunyara ko gukora nandora nyoro ngo monto yege nta ukorirwa nigente kesini nigetari koreta
getari kumeke no nyesen. So before oche when the get happen, maybe no musiko taripotene no manyana ki omonto yega kero kindi yatokire muri koigwana guse maskani abolire bintu gete byabere bigokorekana chinjira njiroro chinyinge cyo handle such issues. Yeah, for men, please. The moment moko gendera gotebanga umano musubati nero kogera abanyara goito gose bikoro byanyara comment kana ego chikoirera konyaranga basacha gose abamura bachakire gutwara omotu amanyete ngaki no nyambara bumba manyete no nyambara bumba manyete ngama mocho na asebale. So for men, for the side of men, ninta kora na barabu like there are many ways you handle issues. Kuba violent, kubugorio moro, kubugorio muyo, kubugorio chubwa komuntu. That is not a solution. Much as you're abugorio moro ito muntu, there is a better solution you can have. Yo kwesaransa okwane gose echera friend motenga yaya mwisoko tinkaro chibunale gose musubati tinkaro chibunale, you talk, you solve your own issues. But I'm not blaming ladies, you know. Nabokorwa ore innocent yoga ndonyo okyomere. But what I'm saying, number one, onye muita ine no muntu kumaitenga muri in good terms. Tiago gendo okorangeri a very funny place ogendo. Kara motenga karatiga kara poa toche tomanya gukwana. That is security number one. But I'm not blaming ladies. Tiga kichindo kanyora abantu bale biya abantu bale biya batara barakana bale biya lakini wacho konyoranga omuikage tochire wacho kuigumambia history nga oli eba ekakoretega naiga. Anyway ayo namangana bante kurigero korwa asichinse mochonsi na samwe page akabere gotebanga student plays that spoke a truth left off a stage stay at a state concert nekero tukurigiria amangana ya mamirani ya iga drama festivals akirarenge kwera aria se county ya Nakuru rituko regoro abaruki wabaiga banyarite go perform busyo bumurai Wednesday batige ndukira iga kyo gukumya ngiringa bari bonsi banyarite kurigereria gose abaruki wabari banyarite gutwara okwigia iguru ya mangana corruption health care failures na protests were excluded as Ruto attended showcase. Nga litukore goro mparenge kunyara go perform gose nga ndiko banya tukurusigwa mapema umurai bwensa taracha igonyo kwari gukwana mangana yobo chenu buna tukuri muno muroverio shawo tari gokora amangana yobo kurumime ya serikali nabo igo amangana muna yokurobekana igonga chiplay echo ncharenge kobekwa gose umurai bwense tarenge kunyara gwikaransa habo abana baiga ba perform ebintu ebyo bikoro kya mabe ya serikali bararo igonga mbaroro e talent nere bono yabete dismissed gose ya atumegeto asinchire ya tutere twale. President says there is more to celebrate as Kenyans vows to protect their children from negative influence. So what I can say, again, and what we said in Keringa, amangana yechi play igaro ni kama kio cha jamii, yani igekoreta obosemi gete gochase society gose no ene binyuro gose no ene community bono no mugusi nechi community chonsira sense ya Kenya. You see igekoreta be it amangana yoborai ngichi play ngo tema chire koreta na bono you play ngwa somete chi play na somete mistake me na somete nande bionzi mangana byare gosoki na mangana yechi serikali tu somete betrayal in the city and you can tell whatever we learned as a betrayal in the city mistake me na chiabo no herivan so kikigogo nini ebintu biria igobire what is happening as a serikali yabona neringa rende ero trikoba so direct yetebanga ki it is so and so. You see again you can tell for fringa kelino murai bwense William Ruto. Of course much as geta mangana kutoka kotulo siji wapi. You see those are just directly quoted from what murai bwense at that's why geko sensitive. And when you are talking about SHA and the health and everything again take bintebi mibuganta kobo na ande wekabibo. You see lazima literature wekebo. The way we bring this thing, teba, teba with those exact words. Mangananga gosana yagasha to quote direct. Gabon ayuga koroka na go fight serikali. We better have a good choice of words. But the place will be there. Amagega. Amangana literature we kebo, the place should be there correct. We serikali lakini rende we have a better choice of words.
Machas tora tebanga o kutoka Koturo na boto tebanga na kutoka Kisii egento maybe getana go happen, but also not mimicking kubwatia the same words used. Na gotigana nayo ntoroche amangana ya okonia ebimo byomubere timanyanga engane yega samukwarorike go trend sana how youth are lured into a global network of illicit trade in organs. Investigations by international media and health ministry reveal lapses at Medhill Hospital. Nabono no chaba sabanya gosana nigo asevia sare biga byokonia ebimo byomubere. Taribono twaigwa twaraigure ebintu bune iyo muntu okonie kidney. Let me tell you, Matilda, the desperation in rete. Yani, ebo gimabwa kongere in a way, abantu rero kuba okora anything. Nchirende yonsi yoko nyorebesa. Be it no konia marioko yoko tindia. We have had those stories. After Margaret Nduta, nande mtuaro cho muntu nanda akore kureni. Sometimes something as circumstances, chigo force someone go kore gento. Unabono konie kimo. Naro chena endo mumura naro. Is it in Eldoret? One tie kurende at 600,000 bono. Bono chiba sichirio lire okole and already bono chakiri gotwara complications. Let me tell you, much as over maboko ngete, but again naboko nyagwetoma nchiragete onyore nchirage bintu binde to another way. That's the same way we have said to girls. Abantu rero naboko sabo mwiboringa 300 shillings wendo onyoro usine 3 yamagena wendo ye kamagenari naboko nyora 10 shillings per day naboko ko ebintu umuntu mboro akora iga bonya was much as botako enough for yourself, but boko nyako kwaga support iki akantu gete gakoroka na turi go depend ya somuntu bono no naba bamura. Matilda mimi na malizanga kazi saa 6 kaiga kurwerede saa stango kora, lakini kerongo soka isikari nkonyoranga bamurambara bakonie kawa. Hata kuna mmoja anatuleteanga hapa ago chakali ono kota leo nataka kahawa ukuno gwetoma, you see ko ochoni kwaonirie kidney maambi nkoni ono no goto maambi nkoni ono ene biara. So we have a better way we can do issues much as tutari kwesona ni nobo sario way. Noroche enganeyo I was in Nairobi for quite some time, and now what a friend kanyoro kumbolinga no kane tichivesa ondete yo tutageti vesa ya sarambirega lakini tokumia kochikubole aba negintu kere sensitive bende agandenga tobosa gukumia nabo tokoni amagena nkubole magena nchiraki tari amagena yechingoko tote bunga nga ovaries chao senaki seninginga naboko nyara konelia omonto asumo tinyo yomo onyorebesa. How much was this? Ovaries meaning that you go infertile. Ebiasara kero menyete buno mucho Nairobi ebiasara nebingo konyara bigo kolekana roti kwamanya oyago ndebingo onye kore ready ahege tutagete yoka nelinga ki oitabe ekero gwa itabire kirigento geko basorted nga te koleta muchandonde lakini rene no kuboria nga abantu banje mbanga ineka ane muna sense meyo yokoni even human trafficking no na abana matinga kinero koni magena abasubati ngoni fara magena people do there's a lot of things back on pakokumi paka abana so children syndicate like abana bibi abiri kurukare lakini biga bibi mu byo mu biroko nyaranga abantu ko bagare kidney kidney kama ile ngobate chikidney bire lakini rende tari mangana nekero tukuria aiga university ya technical kose the Technical University of Kenya took ni gobono emolekire kigima ekiagratera ko bwatoka 800 million pension nga bato mbare abakore mirimo mbare baritaire kurwase university yega ya took korende tibaranyora tibaraba bakonyora pension chabo mugano ine page ya 5 na 3 egazeti ya The Standard na page ya kianda kwa TSC 16 billion to promote bulk of teachers stuck in one job group abarimu mbare bari kiru bari asekero kemo atanya ko ba promoted amasomo mentire umushara no oli chinga kwanyora nga chiskuru change ro tware experience kenga na kebe lakini no atikalite gali se kiro keri acha kerete bono ni gondo chenga ekyombikega kyokulika balimu gya TSC bono gyachakire kuligia kusingika netichi pesa kurwase serikali keganchege serikali chire 16 billion elio go promote abali and
na ndoche abarimu bare babete promoted akulingana ne gazeti eri tukore igoro abarimu bare babete promoted chibasa chigatumeka chire 16.7 billion abarimu 25,000 na nde bono ekarrakananga ababunge tibabete promoted asinchire rendonge ngana nde mbaro babire in the same job groups mugano ine page ya kianda gazeti ya The Standard na ndo chenga ayone gati ya yande igati ya mange are ase gazeti iga na ayande siasa ere nyingi asobwango mono tokorige gazeti ya Daily Nation ndo chenga mangana kwa nire iga na yututanyare kwa era boniga nemona mangana yebigambiro ase gazeti ya The Daily Nation asobwango segenchebiro ndo chenga aringana rimwe muri batabanga Afya House Chiefs doctored organ trafficking dossier. A member of government team that investigated suspicious kidney transplant at Eldoret Media Hill Hospital has sensationally claimed that the final report was altered to exclude the damning findings deepening controversy. Okay, again, the keka koreke naro tabakia Eldoret kanya kartengo montonaro gosomo muranaro oirekonia ke kwirende kimege kiaya kobona gatabanga uchunguzi yakoretwe igo yabwate no utata kidogo nga igo yabete igentokurukanga altered bono ebinte byabere binene asensiate ya Kenya. So what we can say to the members of the public in Kenya, you be careful much as you are trading your body. Montana chago tabi. Mo no yogo lakini nga ekidini kiana na bonko ni enyigo. A kidney for pennies, price of desperation. Bono nga Bakenya batigaire roro kigima wikira bayikire saho tebonga tiago ni enyigo irinde ngore enibo. Kwa nyoniri enyigo go 600,000 go 1 million. Karochi yale na ane kibono gocha kone next. Because you want to be very careful. Tombare basa bibiri kigima ne etotewe ne kidney yakemo. Asigi kigetambe because kana test na rodi abange lakini rende nga tari mebere yonsi guchiaba buye ekere enyigo yemo ya rusigwe nande egento aba ontaba batamanya usaba Kenya bange bataramanya nkiringa abantu abaga abapatu muchando buno yo kidney failures bagwetera amange baka aise kuikaransa na ya advisor ako tukuitaba usena bugu kuminga amane enyigo ne yengenjo mono igo ngonye kubote your two kidneys chigo kora usechire function o chire via tiga ko ni asengenjo otagete konyora enibo nibe yenkoerere no muntu otagete ko konyoro chengango kochiango siriaro bugma na nene mokonye so mugano yigora sepeji ya gatatu ebokonyora asenchira yobwekere no sepeji ya gatatu arafu gaiga andoche togos kaposione ringa keep of military route hotels politician ono omuraibense gakargo tabanga agotabanga abanyanyimbo nigo bare abari bakoreta egento tokurukanga uborendi asense ya Kenya so politicians keep off. I think ekege tokwirana you remember ekero muraibense abwate etara ya sorogongura Mount Kenya ntwaroche umunene bwa abanyanyimbo gakogenda garia I don't know nga kirendaro when it comes in terms of keeping off from politics. Barabugosoana na siasa. Yes. Nande bareba nabo tabanga igoro ya KDF gosoachi street. Tebwene tikoba konsani ya Kenya. Enda kitaba konsani ya Kenya kiroro cha majeshi ale para. Okosoka yo kumbrana. So muraibense gakuwoni abantu balia bagonyara kuba bagosonana omunene bwa abanyanyimbo oyo oteba gosororekana ko gikiria agakorokia abantu gotabanga Ruto must go. You remember that? Bueno, muraya bensa enganeli ya togetenga chinga kijen zipare korobekana nigo amajeshi anyarite kobe kwase obugatakati bumuchuno Nairobi koleto murembe chinse monjiri cyanyarite kutumeka tari abanyanyimba abaga abakawaida bobente kwana na discipline kosego ko nekia omurembe obotorero ase chi imense ya Kenya bale tutabantu bakonda barwani biba abantu bakorwani ababego nabokoletera Abakenya abasaye arafu ndocheke go mugano wina bokonyora sepeji ya kane tokosuka sepeji ya gatano Ruto will deal family we will deal family decisively with the leaders radicalizing students bono igako ikireke korokerekia umo yorengo mo senator we county ya Kakamega Cleophas Malala aso okoreta ogotera gose e play
gose muchezo uria obwate orochikaine kumugikire murai bense bono ruto murai bense atebirenga tago chigwanchira ebikoro nebyo kugendera gukorekana in future abana mbatumekwa asingencha kurwania serikali. Yes. Why House team wants President Ruto to assign PS nominee a different docket. Na gotabigaiga yarorokanenga umuyo choretu gose bari bachoretu ritkurigoro gose bari banyat ko bagakorerwa kunengegwa ritkurigoro, that is Ruku and Anna Cheptumo barengeratinga ndake banyara ko bago chinju kurende gaiga agotaba igore ya PS isaboke in conjunction with that yawatabanga bono there's a contention igenderete ase ensemeria eyo mu PS oyo OICT oyo kurwanganere Steven Isaboke igabwe asensemeyo because na rochkanenga na bwate ownership part of Go TV. That is what we call a conflict of interest. Like na bwate share as mangana ayichi nyumba cy'uburalia. Na ndega goso asamangana y'uburalia maybe andake na bara atware interest aroro. Tokoskobosia sepeja gatano narimo I think togokorera nigongo tega watakananga Mudavadi. Kenya wants leaders of Sudan warring camps sanction. Bono it's just about the diplomacy mo prime cabinet yure nere Musalia Mudavadi watabanga bono ese inyuranga South Sudan ne bwatomo chando Sudan's warring ne bwatomo chando bwe opwo morembe bono omo yure omo prime cabinet secretary ritkuregoro nigaranya tukobaga kurwe brief kawatabanga Kenya now wants international community to consider imposing sanctions on leaders of warring groups in Sudan who are accused of obstructing humanitarian aid. Bononga abarai banyara ko bakurigereria ensemeria South Sudan gose ensemeria Sudan not South Sudan egere nyara ko bage kubeke bitango gete egere kwenekia amanganande na nkonyare kanare ayuare akemwanya bantu. Enarara manena ase gazeti ya The Daily Nation kurota konyora magazeti amange yo konyora gazeti gazeti ya Taifa Leo. Ase Taifa Leo ndo chegega Raila achokoza nyuki bono umo sike Raila Odinga oyoro muraiwe chama ya ODM na bale serikali mira kinande nkoirari chinga kichayo ora batabinga iga ngoko samore hao wabunge hawapasi kuwa na jukumu kutekeleza miradi hiyo ni kazi ya serikali ya county. NGCDF inapaswa kukabidhiwa magavana ili kuondoa mgongano wa maisha. Tianga dago tebiga Matilda, you remember umaite even NGCDF imbango tabarenga teri constitutional and we have seen bako thebaigo lakini iko kire kiti kyaba jumbe nane na ubakorosia machiko. So do you think mbaye tukutira unabono rochege kumuraibo we chama ya ODM agatebanga ikiganche kigwenta kwegwa aba governor bononga naba jumbe mbatageti nonye amangana ichi basaria sa aba governor yeah might it not be an issue of UDA or ODM bono gaiga if there's a uniting moment kurwazimio kuru independent kuru wapi netinga kibune cyo kwa aba governor naba jumbe unabono kerenga kiyoko yoko mendo mashara these people must decide enga kinero there's a moment circumstances ego bidi abajumba baba kem nande ndro bagoreka Azimio na UDA na kuchiabu igabana tokos kabusika iga serikali ya kaangwa kwa kufeli kubuni bodi ya kutathmini utendakazi wa NIS maite serikali ya roka nigotwara enjeranga gwikatutware chi nakitokuruka ebinde bitokuruka nga a task force origiria mangana yo borendi a task force origiria mangana yentogete ora task force chabere chinyinge to a point like chinde njiro kora murimo chinde chiko ba declared anako chitabwendere tini kigambero bono komanya kuboringa inki kigendereta serikali Rukuna Cheptumo wa idhinisho na bunge bono ngochaka baremeremo umura bomura no mura ibwense kurwabwe bagende babe gusebatianigwe goso abisi. Alafu toko sukagaiga uhaba na wa kondomu waibua hofu tele ya kusambaa kwa ugonjwa wa HIV. Bakota banga bono gose okokea kwemipiriri y'obwanchani yagerenga bono abantu bachakire kwa uburweire burigwa enyamoreo gwachakire kokina ase
ngakitokoro kwa kasi asibirengo byego ya chakre comment tego mono ngento twara gosaba abategere baitu nabarigire baitu bagetembe TV please ba take caution because imipire ya kere na ndo bururo bwarokanire bwenyamore bwagarokanire gukina ase enchera ya igoro mono wapo sifuna wachache mno leo ODM imlinde bagatebanga omo senator bwe county ya Nairobi by the way gente kana ndi twakirigiriti goro nigare ase echama ya ODM igaro mo secretary general bwe chama ya ODM ya bwatana na UDA lakini yorokanire gotancherana okubwatana kuri ntwa muroche kera chete no gosaini ase enyomberi ya Bomas igatebetega igona achaga iga ata capacity ata capacity yo secretary general lakini yokorokana onya ndiri achabuna sifuna gento kiritare gosaini but rende zengencho ya nyarekanite ochiro no secretary general na no secretary general bwe chama ya ODM akagenda bono umurikiwe gazeti yago tabanga gaki mulinde watu kama sifuna zengencho bara abantu boko batebo bumane abara imbare barokane bara ODM lakini they don't agree no kubwata no babu wino ntwara che senator amani mu governor bwe county ya Siaya uyo James Agre Yorengo igonga mbari gotambua egente kitoko tabanga cyumura based government alafu gaiga togokorera Biden akosoa sera za Rais Trump na kumshambulia katika hotuba igaiga bono murai bwense orumukoro oyorengo okorukwanganira Joseph Robinette Biden Jr. igakari ko gikiria umurai bwense obono oyure Donald Trump Jr. asengencho yemeroberiria abegete ase serikali ayo nabono nkwarora umurai yoyo take step chinyinge urusi yo chigosalia mangana ye biasara na aboiko ainsemo yobo chano korende sam asengencho ndo chenga ebiro bya minyo kirekigima nande onyorenga umuroberi no rogo chinsa isa tokigima kro asensemo ye radio ndo chenga ya people daily agotabanga how Gen Zs are minting cash online ngabono DCI nigo egendete go spy emono kigima igoro ya buna basai bagendete gutumia social media nabo igo bagendete kwero seria chivesa gose enibo wetera ase imitandao ya kijamii igo DCI bono nga information ya basai ya bantu bonsi bali barasi imitandao teri safe ekyombike kyo korobo tukigia DCI niko kegendete konya kumanya serikali ngabono umubaro obwa bantu bari ko ngati abantu bari batenengire kigima wetera asoko tumeka mangana yemitandao na basaye beke bali ya Gen Z na nekero kagirete ngasam edondo yago ase etageke yamo rinde tunya entage tutanda hodo paka Nandi Hills Nandi sere chinsamo chicha Nandi igaiga bono musayo moni gatete abo bari bae barorenga kimo mu rugioye akoragera akonyore bintu esengencho no bamutebetia nyome bamuchigete gose bakamusigana nga umunyarukori no muya tigaje tigaba akareto munyaruka munyaruko ikire umusayo tebirenga na bairo munyaruko yo nini mwamurete bone gendo mokora muragerie mugurisa mushugulikire squeeze mate Matilda gento gya kongera na majukumu that's why abantu abange ntwarigerere gente kero none ready ma ene ready usene ga twarigerete nga enamba yabasaya bakunyuma ya keiri ngabono nyomo tiri kuchikoba necessary esengencho yo tumatinga neri goliro bogi maria kongere ose liboli yachire gesara nekero ndo chenga nande abo sabo iboli engana nere nande naiweto muntu kwandra gotebanga ni gaitaine na baibuli bae baigwana ni kyagera umusawo yega ni ganywa mete omusu batyo bwato mwana omongina akamenya kumubolinga nkosomi baka university onyorere degree omanya kwenda kunyoma omunyaruko bwato mwana ono kubuli okukino gosoma gwiko kwenyorere degree nakikubwatana mbwamate kikubwate no kunyo na choice of someone you want to marry so tima mangana yabo iboli kugosana na abana babo ase chinyomo cy'abana babo those are issues of mother-in-laws okay ntobwati emochando nonde bwensi korende ndoche oyega like Frederick Ogembo nataka gwakeri ogiga sana igoro ye timu ya Manchester United Nigeria kirubere no atebanga kurumana Bahrain Frederick Ogembo wa Manchester United is only a name wamekufa history is dead good morning awatebanga okay timu Arsenal lakini nelinga ki na bate yongera abari abagutyo
Ongera, hata mimi nilisema ongera. Ongera Arsenal. Wono ni gaote banga Manchester United neli tabo samunga kama gena Frederick Ogembo ogoteba boigo na Roda Ruth agoteba kurwa Jeda wikanyari bari masimba. Sam ndochenga ebiro byatonyorire. Nche tianta bangambia mona senga nchuko sangama na into ande tumera neri tukolia nkera na aramis. Mambini juma matoka kumenya ka kegima. Mwanjo murigire heteracho koererea gocha sinsemo eri yeredio gosenga Getembe FM na bego chikowa live korwa aiga ase TV nekiro bono tubate abagene ebengencho omono bagocha gosanga naye ase amangana amange alia again ndete gose alia rengete akorengeta ebuna amwanya gitinge korinda ase bono nchinkuru ko Matilda bego twarengenere samienda ekiro twakore umurobere wechi gazeti nende ngukumanya ngase twani asinsemo yane Litikoria rero no ngukorera igakorende mirana nere onsarigo nabageni beri tukoria rero kura sensemo ye radio erinde munyare gose mugendere gosanga mwanjo murigera kenda gutigara ime ya Getembe TV chinga kichonsi Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba chikuya mandege uzitosomya bamuraba chikuya mandege amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanene bw'ekikosi ky'amaboko murete Local Technical Training Institute eryo aibundusa ekikosi igaiga ntubwate ekikosi bunabono erya ya Building and Civil